Ah, akhirnya dapat juga gua motor buat ngojek. Pinjem motor Memet mah sial mulu gua. Udah beres dah. Gini kan kinclong. Masih banyak yang mau ngojek nih kalau udah kinclong gini mah. Lah, udah nongkrong aja lu di mari, Bang. Ngapain lo kemari-kemari? Gua nggak mau minjem-minjem motor. Gua udah ada nih motor. Lah pede amat lu, Bang. Gue juga mau ikutan ngojek di sini. Ya, nambah lagi aja saingan. Udah yang lewat dikit, yang ngojek nambah banyak lagi. Kenapa lu? Keberatan gue ngojek di sini. Ya iyalah, gua kan udah duluan ngojek di sini. Pelit amat lu. Ya udah dah gue pindah dah. Ya udah gi sono. Dah nih, gue udah pindah. Iya sih pindah, tapi nggak segitu juga kali pindahnya. Lah kan beda tempat lu di situ, gua di sini. Bodoh amat. Udah bersih nih. Gue ngeliat Bang Ridwan ngojek kayaknya enak nih. Apa gua ngojek aja kali ya? Kan lumayan buat beli bensin. Waduh, Kingkong datang lagi. Kagak ikut-ikutan dah gua. Ya elah, yang kesini ngapain sih Kingkong kesini? Ribet dah urusannya ini mah. Minggir, minggir, minggir. Bujuk, ngapain lo kesini? Mau ngojek lah. Nggak seneng lu. Lah tempat gue ini. Jadi nggak boleh nih. Gue ngojek di sini. Bujuk. Iya, dah boleh. Tahu gini mah males gue ngojek. Abang ngojek ya? Iya, Mbak. Antar saya ke depan dong. Ayo deh, Mbak. Wah, kagak beres ini. Gue yang datang duluan di sini, dia yang narik duluan. Samperin im yuk. Samperin sono, gue masih enakan di sini. Bujuk, bocah kalau udah ketemu pohon, betah banget dah. Ya udah gue samperin. Ya udah di sono. Tar dulu, men. Apaan, Bang? Gue yang dari tadi di sini masa lu yang narik duluan? Kan bukan gue yang nawarin, dia yang nyamperin. Itu sama saya aja deh. Nggak mau abang bau. Emang bau, Met? Yaudah lu yang tarik dah. Yaudah, Neng. Makanya kalau mandi pakai sabun, jangan pakai pasir. Suwe. Gimana Bang? Gimana? Gue dikatain bau sama tuh cewek. Lah bener kali itu cewek. Dari tadi juga gue pengen nahan muntah ini deket lu. Suwe lu. Bang berhenti di depan ya. Iya, Mbak. Ini bang ongkosnya. Gede banget, Mbak. Nggak ada kembaliannya, Mbak. Udah nggak apa-apa buat abang aja. Yaudah besok-besok ngojek sama saya aja ya, Mbak. Iya. Rezeki nomplok ini. Pamerin dulu ah. Bujuk, si Mehmet ngojek setempongan doang dapet cepet. Iya tuh Bang. Udah dapet duit, tinggal beli kopi deh gua. Taruh motor dulu ah. Bujuk. Kakek lu datang tuh, Im. Mana, Bang? Itu. Lah iya itu. Lah lu, gua cariin ngapain di sini? Lagi ngojek, Ki. Ngojek. Ya udah yuk, nganterin gua ke rumah Ateng. Hah? Rumah Ki Ateng. Kan jauh itu, Ki. Agak ada bensinnya ini. Lah lu perhitungan amat sama gua. Itu juga motor dari gua. Ah, agak-agak mah ribet bener dah. Udah dah, ayo dah. Lah, ayo Ki, bantu dorong ini nih. Paling-paling cucu gua. Udah, beda sih, Boim. Untung gua kagak ikut-ikutan. Sepi amat ya? Udah dari pagi ini nggak ada yang lewat. Ah, cepet aja deh. Perasaan warung yang atas kok tutup-tutup mulu ya? Jadi jauh kan gue belinya ini. Jangan kenceng-kenceng apa Ki pegangannya. Gua kan takut, Tim. Motornya kenceng-kenceng amat. Duduk. Si Boim bawa kakek-kakek di jalanan begini kenceng banget. Iya, nyablong Ki, Ki. Lah, lu bagaimana sih? Ki, tolong Ki. Awas di depan pohon, Tim. Aduh, Im, bagaimana sih lu,